batu efektif pada ibu. Sebelumnya nanti yang memakan waktu kurang dari 30 menit Bu. Sebelumnya mengapa kita melakukan pemeriksaan ini Bu? Untuk membantu melancarkan pernapasan pada ibu. Sebelumnya nama ibu siapa? Apakah pernah dengar sesi tanggal 17 November ya Bu ya? Baik, coba ibu ulangi. Oh baik. Ibu, nah di sini saya ingin meminta izin terlebih dahulu lagi Bu untuk melakukan pemeriksaan ini. Apakah diperbolehkan Bu? Baik, langsung saja Bu. Baik, sisa 6 menit dimulai pada ibu ya Bu ya. Baik, untuk denyut nadi ibu normal ya Bu ya, yaitu 80 per menit. Baik ibu, sebelumnya ibu nanti saya berulang lagi ya Bu ya. Baik, nah ibu untuk frekuensi nadi pada ibu normal yaitu sekitar 17 per menit. Baiklah ibu, selanjutnya ibu apakah yang mau difokuskan ibu? Baik, nah ibu boleh baik ibu, di sini saya akan melatih untuk bantu efektif pada ibu. Nanti ibu ikuti instruksi dari saya, yaitu tarik nafas dengan 4 detik, kemudian tahan dengan 2 detik, kemudian hembuskan dengan 8 detik. Baik ibu, ikuti instruksi dari saya Bu. Baik, tahan, tarik, tahan, hembuskan. Baik, tarik, tahan, hembuskan lagi, tarik, tahan, hembuskan. Baik ibu, di sini saya melakukan pemeriksaan, melakukan bantu efektif pada ibu sama seperti tadi ya Bu ya. Baik ibu, langsung saja kita ulangi ya Bu ya. Baik, tarik Bu, tarik, tahan, hembuskan, tarik, tahan, hembuskan, tarik, tahan. Baik ibu, boleh keluarkan Bu. Kita bukan di sini ya. Baik ibu, ibu apakah boleh tidur lagi ya Bu ya? Baik ibu, untuk pemeriksaan hari ini telah selesai. Ibu kalau ada minta bantuan atau pertolongan atau mau bantuan mau ke WC atau mau makan atau pergi dari mana Bu, boleh ibu panggil saya atau yang perawat lain, atau boleh tunggu penjaga yang di sana ya Bu ya, di samping sampiran tempat tidur. Baik ibu, untuk sebelumnya saya izin pamit ya Bu ya. Untuk jaga kesehatan terlebih dahulu ya Bu ya, jaga semangat ya Bu ya untuk sembuh. Baik ibu, saya izin ya Bu ya.